Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн Барыс биэриигэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа сэлиэнньэтигэр олорор, бэйэ дьарыктаах, элбэх оҕолоох эдэр ийэни Мария Викторовна Григорьеваны кытары билиһиннэриэхпит. Мария идэтинэн медик, кини оройуоннааҕы киин балыыһаҕа сүрэх-тымыр ыарыытын эмтиир балыыһаҕа медицинскэй сиэстэрэнэн үлэлиир. Онтон сөбүлүүр дьарыгынан косметология үөрэҕэр үөрэнэн, Майаҕа косметология салонун арынан үлэлии, хамсыы сылдьар. Мария үтүө күнүнэн косметология диэн медицина биир хайысхата буоларын билэбит дии. Дьэ манна салоҥҥа кэлбит дьоҥҥо эн балыыһаҕа курдук медицинскэй карта оҥороҥҥун, билсэн, кэпсэтэн, консультация ыытан эрэ бараҥҥын үлэҕин саҕалыыгын дии. Аха. Бастатан туран то билсииттэн хаалыыбыт. Бу маннык бэйэм кыркый мини-регистратуралаахпын. Барыларын маннык хоруйан, бэлиэтээн, манна холобура боростуойдук эттэххэ анамнез киирэр. Туох хроническай ыарыылаахтара, противопоказания, аллергиялаахтар дуһуох, туу, ханнык домашний уходунан тутталлара, даже водный баланс или төһө уу иһэллэр эмиэ алдьархай тутулуктаах, ону ийэм барытын киллэрэбин. Онно холора массаж лица диэн баар хэп. Онно олана араас саастаах дьоннор кэлэллэр. Онно хайаан да давлениетын мээрэйдээн көрөн холора үрдүк була ылымыахпын да хөп. Блин, оту маннык бэйэбэр бэлиэтиирбэр да үчүгэй иккистээн кэлэллэригэр уже билэбин бу ханнык процедура оҥорбуппун. Бу уже повторнайдарын элбэхтэр. Бу барта маннык урунан по фамилиям букваларынан ыламмын хайыбын. Аллах архивтанан иһэр. Архивтанан иһэр. Аха. Удобно миэхэ бэйэбэр. Бу кэнниттэн бу билсэн карточкатын көрөн бараммын ханнык процедура оҥорорбутун билсэбит. Сөбүлэһэбит, онно дальше кабинеппытыгар ааһабыт. Мария, бастатан туран бэйэбитин билиһиннэриэххэ, эн хотун Төҥүлүттэн сылдьаҕын дии. Аха. Төҥүлүгэ төрөөбүтүм. Оскуоланы онно бүтэрбитим. Онтон медицинскай колледжка жатайы бүтэрбитим кыһыл дипломунан. Онно горка кыратык үлэлээн баран, биир-икки сыл үлэлээн баран уже манна кийииттээн Майаҕа көһөн кэлбитим. Ону манна үлэлии сылдьабын сосудистое отделениеҕа. Үөрэн сылдьаммын ата бэйэм баҕалаах этим, косметологияны наар интэриэһиргээн көрөр этим. Онно үрдүттэн үлэлии сылдьаммын үөрэммитим. Онно диплом косметолога сестринское дело в косметология диэн дипломнаахпын. Ону күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии сылдьабын. Билигин биһи чисткаҕа сирэй ыраастааһыҥҥа киириэхпит. Онтукабыт эмиэ холоро арахсар. Ыллым да барыларыгар тэҥ тугу оҥорбоппун. Бастаан кожатын көрөн, хайдаҕын, тугун хайаан бараммын чистканыыбын. Билигин былааны биһи аҕалыахпыт. Бастаан туохтан саҕалыыбытый? Бастаан была очищение. Очищениеттан хаалыыбыт. Эрэйин барытын уйан, ыраастаан. Уопсайынан сирэйи киһи хас сааһыттан ыраастаныахтааҕый, көрүнүөхтээҕий? Отолох кыра дактарыттан дьиҥинэн индивидуальнай туохха диэн гигиена диэҥҥэ үөрэтиэххэ наада. Хоттору туспа, туга туспа диэн хайыыллар эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Уонна подростковый саастаргар уже аналлаах тугунан тутталлара буоллар. Бумажканан, тугунан, сирэй ыраастыырынан тутталлара буоллар. Ото биһи этэргэ лаха хайырыгар олорор дьоннор тытыйыс тымныылаах, үрдээх тымныы дойдуга олороппула биһи тириибит эмиэ тун атын дойду дойдулартан уратылаһар бөҕө буоллаа дии. Ордук кыһын иин булу, кыһын сайын. Ага, билигин булан таки СПФ диэн бар дии. СПФ солнцезащитный крем. Ону булаана билиҥҥи туох туттаннар арый пигментация хайаабыт курдук. Урукку кэмнэри урут туттубаттар это булаа дии билигин урукку туохтар пигментацияларын аһаа элбэх. Кини булаана именно от солнца диэн буолбатах. Кини именно от ультрафиолетовых лучей диэн защиталыыр. Ону биирдэ хотуннун даҕаны көмүскүүр диэн буотах. Син бир загаардыаххын сөп. 98% даже защиталаах. Онон тукаан постоянно обновляйдыахха наада. Иккилии, түөртүү эрэ час туохтаахча бырыһыннах. Плюс плюстарынан эмиэ арахсар. Араас СПФ бар, водостойкий да диэн бар, на каждый день да туттарга диэн бар. Так туһалыыр боҕоллаачы. Оту косметология эйгэтэ уопсайынан киэҥ бөҕүн дии. Эн оттон үөрэх бөҕөтүн ааһаҕын быһылаах, үөрэнэҕин эбии. Дьокуускайга да үөрэнэ сылдьыбытым, Москваҕа да үөрэнэ сылдьыбытым, онно күн бүгүҥҥэ дылы үрдэтинэн биир үөрэнэ сылдьабын. Курстар ыламмын. Онлайн да курстар. Онлайн да курстарга үөрэнэбин. Нааны интириэһиргээн эмиэ көрөбүн. Косметология өттүн. Бэйэбит эмиэ группалаахпыт, билсэр дьонноохпут, онно косметологтар эмиэ кэпсэтэбит. Кэпсэтэбит даҕаны, билсэбит даҕаны. Дьэ, манна бу салоҥҥа эйиэхэ хайдах кэлэллэрий, хантан истэллэрий, оннуттан запиһынан ылаҕын буллаадын? Мин запиһынан ылабын, аха. Ата биллэрии мин биллэрии биэрбэппин. Туман дьон истиһэн кэлэллэр. Даже атын улуустартан урут Инстаграмҥа туохтаах этим. Страницалаах этим, ха, урут онно үлэлэрбин, бартан онно таһаарар этим. Онтон били запрещенный буолбутун кэнниттэн хайаабыт этэ дии. Заблокируйдан кэспиттэр этэ дии. Ону то статуспар таһаарабын. Статуспар холоро күҥҥэ түсүс биэһин киһи күн аайы көрөр. Онтон сылдьыбыт клиеннарын иккистээн Иккистээн кэлэллэр, аха, постоянно клиеннардаахпын. Олору мин чисткер оҥорбоппун, чист пилинг диэн оҥоробун, массаж лица диэн оҥоробун, араас омолаживающай лифтинг программалары иһин оҥоробун. Оттон сайдыы баран истэҕин аайы эмиэ уларыйыы буолан иһэр. Аха, уларыйыы буолан иһэр буоллаачы. Мин ото туохтан хаалаабытым бастаан бастакы хардым диэн туох көрдөөбүтүм многодетнайынан субсидия. Онно бастакы көмөлөһөөччүм ол этэ буолла дии. Социальный контракка кыттаммын алдьархайдаах туох буолбута. Ии 2019 сыллаахха буолбута. Ону бастакы лааччыгын буолан дии. Бу билигин поратын хамнатар маска уурдубут сөп. Разликабыйдыр, онно билигин горячий парга хатыахпыт. Растырбыты ырыдьыбатын диэн хамнатан биэрэр кожаны. Уопсайынан киһи төһө чааста дуу или сылга хаста маннык Это кожа атын-атын. Жирная кожа ынырык түргэнник киттийээччи. Ол иһин балаана по мере загрязнения хайыктарын сөп. Эбэтэр балаана сезон айы гына көһөп, хылга ките гына көһөп. Оны то херей раардаан олох киһи олох атында хайыт кожан тыынар олох чувствуйдугун. Хайдах раарбытын боруолаан көрөхөтүн хөп. Риска диэн хайдаан. Хайдах курдук кожа тыынар эбит диэн. Бастаан очоҥотторбут киһи олох хайаан да кистээн кэлэр буоллаа дии. Аха. Уопсайынан туохтан маннык киһи тириитэ киттиэрий, элбэх фактор баара буолуо. Аха. Киһи аһа да киириэн да. Туохтан киттиэр? Кожное сало диэн баарса. Кини буоллаана хайыр. Халгыны кытта окисляйся буолан черная точка буолан көстөр. Пораны расширяет. Хас сыраайы. Черная точка холура туох хууннаххана хөппөт. Накопляется. Мицеллярканы эйин холор араастаммат буоллаххына онно киирэн черная точка буолан көстөр. Иһи билигин итии паарынан хымнатабыт кожата. Көрөммүт. Кини булаана ыраастыырбытыгар биһиэхэ хымнаҕастыы кыарыыта буолар. Ол иһин маны хатыара түһэбит. Бохотторун анныгар пленкалаах уонна маскалаах. Маннык хас мүнүүтэ тутаҕыный? Маннык былааны 10 мүнүүтэ тутабын. Бу былаана горячий пар диэн. Парник курдук туохтаах оҥорор. Баата киһиэхэ барытыгар барарда маннык? Киһиэхэ барытыгар барбат. Олору куприостаах, розацея диэн баар. Ол оннуктарга холоро көҥүллэммэт. Бу процедура ылаҕыта клиентка кожата хайдаҕын билин Кожата булана комбинированный. Поротан не расширенный. Ну, Т-зона кыракый бар. Но атака үчүгэй состояние там кожата. Нормальная, комбинированная кожа. Нормальная с жирным. Бар. А так, кырдык состояние кожи обезвоженность бар. Это обезвоженность киһи тугу хайанныгы айдах уу Ага, кожа булана иһиттен таһаттан увлажнение алыахтаах. Олор ууну испэт буоллаххына таһаттан хайаабат буоллаххына, кремнаммат буоллаххына кожа жировики диэн тахсааччы дьэһэрийдэргэ. Жировики тахсыан сөп. Лимонный баланс хайанда обязательно туттуохтаахха. Күҥҥэ төһө ууну иһиэхтээх Балтара икки ыйааһыныттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Холора чайын, кофен ууга киирсибэт. Уу диэн олох чисто вода буолуктаах. Кожаны то увлажняйдык дьахтаахын бэйэ холора не у каждого били увлажнитель бар дии отопительный сезон буолан билигин жирный да кожа обезвоженная буолан сөп. Ордук ханнык кэмҥэ сезоҥҥа киһи кожата хайыырый? Хайыыр? Сухой болар да. Вот бу отопительный сезоҥҥа. Кыһын Воздух сухой. Биһи көмүскэниэхтээхпит. От мороза эмиэ холары туттуохха наада. Тахсыахха дылы мындык защитные крема бар буолааччы. Олор олох эти дэриэбинэҕэ айан олорор дьоҥҥо хайаан даҕаны от наар таһырдьа өр сылдьар буолуохтарына оннук кремынан увлажняйдыктарын наада. Перед выходом буолбатах. За, за час даже кремнанан кожан иҥэрмитин кэнтэн тахсыахтаача кожан арый өр сылдьар. Отон адьахай ультрафиолеттан кожа дьиҥинэн кырдьара. Наар халгыҥҥа сылдьар киһи кожата саас да буолааччы саас аха пигмент бөҕө пигмент ол иһин СПФ плана пигменнаах дьоннор почти круглогодично СПФ туттуохтарын наада хэп только маннык аччатан кыһынын 10-15 саас уже отут биэһин сайын туттуохтарын наада биэһиннээхтэн күүстээх хэп олора СПФ туттарга эмиэ сразу СПФтаммаккын эрэ хайаан да база баар буолуохтаах крем хэп увлажняйдаан баран потому что СПФ диэн былаана туох дьэ кини водостойкай кожаны тыыннарбат защита буллаа дьэ тыыннарбакка эмиэ жировики комедоны буолан хаалыан сөп Олен хайан да базалаан увлажняйдаан баран СПФтанаан бааллар булан 30 30 СПФ дии ол на каждый день туттарга эмиэ кремнерге бар буолааччы оны холора куттаммакка уже каждый день туттуохха сөп Пигмент диэтэххэ возрастной эмиэ буолар. Возрастной эмиэ буолар, эмтэн эмиэ буолуон сөп. Онно өр бириэмэ туох истэххинэ, эм истэххинэ возрастной диэн баар, печеночный диэн баар. Пигмент уопсайынан ыраастанан бүттэ. Хата лазерга сылдьаннар ыраастатааччыктар. Метод баар. Уколунан даҕаны били хайыыллар да билигин аныгы косметология барытын хайыыр буолла. Колунан даҕаны алдьархай улахан аппараттар им бааллар дии лазердан онно гыныахтарын сөп. Сөп. Ото бу туохха киирдэхпитинэ били социальный контракка көмө кииристэххинэ бу оборудованиеҕа холобуран туруордун да? Аха, оборудование онтон бутум чисткабар туттабын. Манна булана то почти барыта баарса. Вакуумнай вакуумная чистка, фонофорез бар, тымнытар туох охладитель бар, ультразвуковой чистка бар. Вот, горячай туох бар онно. Многофункциональный ха. Спрей да. Ну, маны хөбүлээн туттабын. Олара болевой ен ырылах баа дьоннор бааллар диэн чистканы толуйбат механический. Механический холора черная точканы хатаан ыраастабаккын хатаан ыраастабаккын без механический барбат механическая хара точка ультразвугунан барбат. Вот, улиһин механический хайаан да туттабын. Онтон наһаа волевойдур дьоҥҥо уже вакуумунан туттабын. Аха, арахсар. Ультразвуковой чистка диэн эмиэ туспа эмиэ баар. Кини улаана поверхностный слой лица эрэ үчүгэй оҥорор. Черные точки не убирает. А так маннык процедура төһө бириэмэни ыларый? Уу чаастан ордук ылар. Час час сүрбэ манна холора хас да туохтаах процедуралаах. Улаатан үлэҥ таһынан, сүрүн дьарыгын таһынан, өтө үлэҥ таһынан маннык запиһынан маннык хас киһи нэдиэлэ оҥорон оччоҕуна? Запиһин. Аты билигин пока отпуска бириэмэтэр күнээ барбын. Атаак балааны үлэлиир кэммэр оттон көрөммүн. Наһаа нагрузкаламмакка сөптөөҕүн хайыһатыыбын. Маннык на количество үлэлээппин, на качество диэн курдук үлэйин аҕайаҕалабын. Биирдэ чөйдүк оҥордохпуна баран олор 10 киһиэхэ кэпсиэти. Майыкка биһи билэрбитинэн эн кыыскын эмиэ маннык бу дьарыкка сыһыарыҥын уопсайынан семейный бизнес курдук дьарыктанаҕыт дии. Аха. Кыһым хэттис хэттис класстан үөрэммитэ. Уже миин кытанаар манна тэҥҥэ хадьы сыһар этэ буоллаа дии. Билигин көрөн, көрөн ымсыыран, мин тугу гыныахпын сөбүйүн диэн баран тыҥырах маастарга үөрэммитэ. Үөрэнэн кэлбитэ куоракка. Уонна миин кытта манна тэҥҥэ үлэлээн. Оскуоланы бүтэрэр дылы үлэлээбитэ тэҥҥэ. Эмиэ бэйэтэ клиеннардаах этэ. Үчүгэй баата курдук тэҥҥэ үлэлэһэн онно эмиэ бэйэтэ миэстэлээх үлэлээбитэ. Билигин былаана бэйэтэ медик, иккис курс фельдшерына фельдшергэ хайыһычыр. Студент. Студенткалыгычыр. Вот. Да бэйэтин баҕатынан көрөн, интэриэһиргээн. Эбии курстарга үөрэнэҕэ. Эбии курстарга үөрэнэбин аха. Иһин уларыйан иһэр да манна холбора сылаайы. Сылаайы уларыйан иһэр бу. Косметика уларыйан иһэр. Билигин ордук ханнык косметиканан тутталларый? Ата корейская косметика эмиэ үчүгэй сөп. Но олох туга туох үчүгэй. Фирменная туга документнааҕа. Киһиэхэ барытыгар барбат буолла. Киһиэхэ барытыгар барбат. Кожа эмиэ атын-атын буллаҕа дии. Аһыыллара питаниетыттан и барыта тутулуктаах. Бу буллаана ультразвуковой чистка диэн оҥоробут. Кожатын тас өттүн. ыраастыыр, ырдатар, тусклый цвет хоох оҥорор. Бу кэнниттэн куобара хараазы биллэр да результат? Результата биллэр. Кэнники тон кэлэн арда үрдээх көрүнэр буоллулар дии бэйэлэри. Домашний уход кээн куобара тугу сүбэлиэн этэй? Домашний ухода буоллаҕына Киһи туохтан саҕалыахтааҕый, хайдах суунуохтааҕый? Бастаан очищениеттан хаалыахтаах. Очищение диэн мицеллярная вода, либо гидрофильное масло диэн тутталлар дии били корейская косметика. Гидрофильное масло кини былааны именно загрязнение оҕоҕор уонна били краскаланар дьон тугун мицеллы растворяет макияж киэнин ол иһин хайыы Мицеллярканан бастаан араастыын, эрэгин бардын. Любой мицеллярканан да? Любой мицеллярканан, аха. Ол кэнниттэн хайаан да смываешь. Ууга эргэ хаалыахтаах. Уунан смывайдыгын. Онтон гель, пенка, одно и то же хэп, тоник, крем буолуохтаах. Онтон сарда туран баран хайаан да геллэнаҕын эмиэ. Гель, пенка, тоник уонна крем буолуохтаах завершающий. Плюс холора с возрастом СПФ туттуохха хэп. Күнүскэ сарда дополнительно сыворотка биэххэ сөп. Оттон дьэ хаамай это бу кэрэҥардар туохпут оттон морщинка проблемата буоллаа дии. Онно киһи тугунан холобура хайыахтааҕый? Морщинка Морщинканы араас туохтар бааллар. Безинъекционные омоложение сыворотка киллэрээһинэ диэн баар. Эмиэ маннык чисткаланар. Чисткаланан баран араас сывороткалары, маскалары иһин туттабыт. Суох оҥорор да? Ото менее заметный гынар. Оны эмиэ хүбэлиибит. Үчүгэй увлажнение бар булаанытын уутун элбэтэн биэрдэҕинэ, көрүнэ харыттаҕына хайыр булаачы, кожа иһин тупсар булаачы. Бу вакуумна чистка диэн уунан хайҕыы-хайҕыы бэйэтэ барар. Бу эмиэ бараларыгар барбат. Олара сосудтара эн чугас сылдьар инженергэ быһыта хайан ол иһин. Ата клиеннарын бу Мэйэ Хаҥалас улууһуттан эрэ буолбатах, оттон атын улуустартан эмиэ кэлэллэр буолуо Намтан кэлэ сылдьыбыттара Тааттаттан, Чурапчыттан, чугастыы Амматтан кэлэ сылдьыбыттара. Илин эҥэрдэ. Покровскайтан бааллар этэ, куораттан специально тахсааччыктар. Онно Бэстээхтэн Алдан кыыһа бар. Бэстээххэ үлэлии сылдьар. Кини сылдьааччы. Постоянно клиентка. Бэйэлэрэ запростаах кэлэллэр дуу, эбэтэр олох эйигиттэн эрэ Ото мин холоро үлэлэрбин ыытабын. Хайдах хайдах үлэлиирбин туох процедура оҥорон иһин бир ознакомление курдук хайыыбын. Ыытабын ону көрөннөр хайыыллар. Интириэһиргээн аһаан. Билигин былаана стягивающая маска диэн хайыынса бу поратын хайыр сужайдыр. Сужайдыр ол кэнтэн былаана холодный воздух хаһатыахпыт. Туманак сүбэли сүбэли эмэтэ кэрэ аҥардарга көрүнэ сылдьын, бэйэтин таптаан, киһи ырааһырдаҕына оло дууһалыын чэпчиир. Араас массажка хаджын, массаж эмиэ результат аразы көстөр. Отугун иин олох моментально ийэ курдук ааһан хаалар. Хынньанан, хайаан барааччыктар манна. Холор биддера массажка хаджыбыт киһи ол. Олар массажка булаана херейин онно сүнньүн киирэрде. Онно өссө маскаларда ол иһин олох киһи астынар. Ону таһынан өссө атаххар эмиэ лимфодренаж курдук кэтээчикпит эбии ким баҕалааҕынан. Онон катанаата хачайдыыр. Хүрбэ мүнүүтэ, түүрдү мүнүүтэ металлабыт. Ол иһин отек түргэнник барар. Отек булан туохтан мустар иде. Лимфаттан. Лимфа застой бардааны биле. Сидяча иһин үлэ бар ди. Наар маны скованнай хартактарын онно хамсаабак болалар. Оны наар жарыкты хыджы канада, хайы хыджы канада. Хасырда холара зарядка оңордоккутуна сүүстэ ыстаннаххытына на месте даже туох хайыр. Лимфа хамсан сөп. Отек холара онтон булааччы дихерегге. Баттах түһүүтэ эмиэ онтон булуон сөп. Ол иһин асааҥкана дьахай көрүнүөх наада. Усаны массажка ханжыне туохха. Тело да киинигэр киһи дьахай ханнанар. Билин бу тымныы халгыҥҥа хатыахпыт. Ол иһин билин бастаан ыраастаммыта кожа эмиэ соһуйар была дии, ол иһин ону хайааммыт уоскутабыт. Олор дьиэлэригэр эмиэ ыгар дьоннор бааллар дьэ. Оннукка булаана пору наоборот аппайан хаалар. Ол иһин кожаны бастаан уоскутуохтааххын, тымнытыахтааххын, үччаҕына кини сужается. Бу кэнниттэн альгинатна маска оҥоруохпут. Кини булаана покраснениены уна хуох оҥорор, уна очугук хуох оҥорор. Кырдык маҥхатар. Маска кэнниттэн көрүөхпүт хайдах хайыры. Оччоҕо дьэ бу салонтан олох кини наһаа үчүгэй буолан барыахтаах буоллаа дии. Чэпчээн барыахтаах. Астынан. Хаам еще результат көрөр буоллаа дии. Отзыв кэлэр. Кэлэр. Онтон дьэ кынаттанаҕын буолла. Кынаттанан. Өһүлүүбүн эбээм. Өһүлүүбүн, астынабын. Киһи да бэйэтэ сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктаннаҕына, дууһата сатар дьарыгынан дьарыктанар буоллаҕына, үтүө түмүктэрдээх буолар буолар. Оттон ики былааҥҥар туох баарый? Өссө бу косметология өттүгэр. Оттон үөрэнэн иһэбитин бир барыта уларыйан уларыйыы бара турар. Билигин туохпутун эмиэ сайыннарабыт буллаачы. Эбии туору киллэриэхпит. Пилингнэр эмиэ холоро арахсаллар де. Пилинг эмиэ всесезонный, химический, глубинный диэн барыта арахсар, срединный диэн, поверхностный диэн. Ыллын да билдер оҥорбоккун, ону эмиэ курсуна сылдьахха наада. Пилинг былаана хайыры диэкини кожаны тас өттүн хайыр. Хайыр диэлэри ырастаан иһэр. Онно холоро дьиэҕэ эмиэ туттар дьоннор бааллар дии. Дьиэҕэ холоро скрабынан туттар. Постоянно скрабтанар дьоннор бааллар. Тряпканан аалар дьоннор. Инде кожа чарааһаан иһэр. Кэнники булаана мынык уже кытара хадьыр курдук буолаҕын. Оны эмиэ сыыһа туттар дьоннор эмиэ бааллар. Банька тиийэн дьэ аалынаан хайаан дии. Оннук булан наоборот купрёс да хайаххын хөп. Кэннигэ мынык аллергическай курдук туохпан хаалан хөп. Или даже мынык кожаам чарааһаттаххына пигментация эмиэ ылыаҕын. Постоянно баанньыкка сылдьар, паарга сылдьар дьоннор кини эмиэ хайыр. Аха, маны сосудтар быһа баран, бастаан муннун аннытыгар хаалыр, онтон уже иэдэстэригэр барар. Онтон оттоҕуна сүппэх буолан хаалар, нааргатар хаджар буолаллар. Ити аһыыны хир дьоннорго, ити постоянно лөккө соҕус буолуохтаах эрэ киэнэ шадячы. Домашняя киэнэ онно туга кырдык кыра буолуохтаах. Наһаа неделя аайы туттарын холор эҥээрбэппин мин. Наоборот, маннык туох кожалаах дьон нормалар дии чувствительный онно ен вообще не рекомендую эти скрабтаах косточкалаах туохтар даже хотторго хоттор арба хоттору кэпсиэх буолбутум де хоттор эмиэ туох билигин аныгы үйэ туһунан туохха көһөр ордук салфеткалар баалар де коробкаҕа ол онон хотуннун барахтан хотуннун барахтан олор хорохтор былаана хотторунан постоянно тутталлар проблемный кожалаах дьоннор оны семья барыта туттуон хөп оны аалаалы хедээн хоттор хайырын оннук тарҕанар холора эти прыщиктаах туохтар ол иһин олох ыраас буолуохха наада околоро чистка кэнтэн мин эмиэ хайыбын бүгүн хотторгутун уларыттын или салфеткаҕа көһүн диэбин рекомендация хыттыккаатын даже уларытын диэбин Элбэх элбэх туохтаах нюанстаах. Нюанстаах. Ону манна үчүгэй баатыр бартын кэпсэтэн хайаан хайыыбыт. Сүбэ биэрэҕин. Сүбэ ама биэрэбин. Блин, альгинаанна маскайан хайыахпыт. Кини покраснениены хоҕоҥорор онно хырдатар. Хирэйин бартын хотопт. Мин мүнүүтэҕэ. Марияҕа үлэтигэр ситиһиилэри баҕаран туран, кэрэ аҥардарга бэйэҕитин таптаан, кэрэҕитин умнуман диэн сүбэлээн туран, бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.